Jah, Moskvas on lühidalt öeldes katastroof. Bensiiniga on tõeline katastroof. Järgmine, kolmas väljakutse puudutab meie riigi piirkondade ebaühtlast arengut. See on ka meie jaoks ilmne probleem. Iga venelane, kuid Irkutsk asub kaugel suurest poliitikast. Ja Irkutskis on tohutult palju naftat, aga mind huvitab, kuhu meie bensiin kadus. Kas te viisite selle suurde poliitikasse? Inimesed, keda poliitika ei huvita, mis teid praegu huvitab? Vladimir Putin teatas armee taganemisest ja Venemaa Föderatsiooni riigiduuma valmistab ette seadust, mis konfiskeerib venelaste hoiused ja pensionid sõja rahastamiseks. Ööl vastu 28. juunit ründasid Ukraina relvajõud korraga 2 Venemaa naftatöötlemistehast. Esimene naftatöötlemistehas põleb Slavjanskis, Kubanis, Krasnodari krais. Teine süttis Jaroslavli oblastis, 700 kilomeetri kaugusel piirist. Kiievis kinnitati, et need rünnakud on osa 40-päevasest kampaaniast, mille eesmärk on sundida Vladimir Putinit rahule ning droonid lendavad Venemaa suunas iga jumala päev. Ja nüüd kütusekriisi ja börsikrahi taustal kasvab Vene eliidis paanika, sest isegi Moskvas tuleb juba tunde järjekorras seista, et autot tankida. Krimm elab juba mitu päeva eriolukorra režiimis ning selle taustal on Vladimir Putin hakanud üha sagedamini avalikkuse ette ilmuma, et kuidagi venelasi rahustada. Täna väitis Vladimir Putin, et Ukraina relvajõud taanduvad väidetavalt kogu rindejoonel ja seda massiliselt, mistõttu Ukraina otsustas rünnata sihtmärke Venemaa sees. Kuid oluline on märkida, et täna esines Putin oma partei Ühtne Venemaa toetuseks ning rääkis seal palju huvitavat ja tähelepanuväärset. Näiteks sellest, et Venemaa uus eliit on okupandid ja tapjad, kes on sõdinud Ukraina vastu. Milline eliit, selline ka riik. Ja ta lisas, et Venemaa elab praegu saatuslikku aega ning kas tuleb tugev Venemaa või ei ole enam tervet maailma. Vihjates oma tuumanuiale. Samal ajal sai teatavaks selle sama okupandi ja SVO sõduri Aleksandr Lunini saatus, kes paar päeva tagasi ähvardas Ukrainat, lubas minna mässuga Moskva vastu ja ütles, et armee pöördub Putini vastu. Selgus, et tema juurde tulid lihtsalt jõustruktuurid, tegid kodus läbiotsimise ja tema pandi trellide taha, vabandust. See ongi kogu Vene armee kohutav ja halastamatu mäss. Samal ajal on Euroopa lõplikult ärganud. Euroopas nimetati suhteid Ameerika Ühendriikidega probleemseks perekonnaks, millest ei saa lahkuda. Itaalia peaminister Giorgia Meloni kutsus üles Euroopa strateegilisele autonoomiale kõiges. Ida-Euroopa riikides kasvavad enne NATO tippkohtumist Ankaras mured selle üle, kuidas USA reageerib Venemaa võimalikule rünnakule. Ja nüüd valmistuvad Poola ja Balti riigid stsenaariumiks, kus Ameerika väed ei pruugi kaitsega ühineda. Ja see toimub luure hoiatuste taustal, et Balti riikidesse võivad ilmuda Venemaa niinimetatud rohelised mehikesed. Minu nimi on Aleksei Pitši, arutame koos kõiki neid teemasid põhjalikult, kuid enne kui alustame, palun tellige see kanal, pange videole like ja jätme oma kommentaar selle video alla. Alustame siis uudistega Venemaa vastu suunatud rünnakute kohta. 28. juuni öösel ründasid Ukraina relvajõud korraga 2 Venemaa naftatöötlemistehast. Krasnodari krais sattus rünnaku alla Slavjanski naftatöötlemistehas Slavjansk na Kubanis. Seal puhkes tulekahju, sellest teatas ametlikult kuberner Venjamin Kondratjev. Ma rõhutan, et see on ametlik teade, natuke hiljem saate aru miks. Tema sõnul sai kahjustada ka elektriliin ja gaasitoru. Lisaks hukkusid droonide rusud mitmele majale, 1 inimene hukkus. Ja nüüd avaldasid seirekanalid kaadrid tihedast suitsust naftatöötlemistehase kohal. Suurt tulekahju fikseeris ka NASA satelliiditeenus. Ettevõte kuulub firmale Slavjansk Eko. Selle võimsus on üle 5 miljoni tonni naftat aastas ning see tagab umbes 10% töötlemismahust Venemaa Föderatsiooni lõuna föderaalringkonnas. Muu hulgas varustab see ettevõte kütusega annekteeritud Krimmi. Ukraina president Volodõmõr Zelenski kinnitas löögi Slavjanski naftatöötlemistehasele, mis asub 300 kilomeetri kaugusel rindejoonest.
Ja lisaks sellele teatas ta ka naftatöötlemistehase tabamisest Jaroslavli oblastis. See on 700 kilomeetri kaugusel piirist. Ja sellest rünnakust venelased tagasihoidlikult vaikisid. Jälgimiskanalite andmetel on jutt Slavneft-Janosse naftatöötlemiste hasest, mille võimsus on 15 miljonit tonni aastas. Enne seda sattus seesama tehas, mis kuulub Venemaa 5 suurima hulka rünnaku alla 22. kuupäeval. Ja nüüd hoiatas Jaroslavli oblasti kuberner Mihhail Jevrajev 28. juuni ööl piirkonnas drooniohu eest. Seejärel hoiatas ta liikluse sulgemise eest Moskva suunas väljasõidul. Piirangud kehtisid Moskva prospekti lõigul, kus see ristub Edela ringteega. Just seal asubki suur tööstuspiirkond, kus paiknevad Slavneft-Janos ja naftabaas Spetstorg Plus. Zelenski lisas, et Ukraina väed jätkavad operatsioone, mis nõrgestavad Venemaa võimet sõda pidada. Ja edasi tsiteerin teda. Iga meie kauglöök vähendab Vene sõjamasinat teenindavaid ressursse ja veel üks samm rahu poole. Ja selle taustal märkis väljaanne Washington Post täna, et Ukraina on järsult suurendanud lööke Venemaa sisemusse ja kütusekriisi taustal. Ja mis on oluline? Krahh, börsikrahh. Vene eliidis kasvab paanika. Jutt käib sellest, et vaid 1 nädalaga ründasid Ukraina droonid naftarajatisi üle kogu Venemaa. Voroneži mikroelektroonika tehast, mis toodab komponente ballistilistele rakettidele, rünnati samuti. Samuti rünnati Tuula keemiatehast, mis on võtmetähtsusega laskemoona tootmisel. Krimmis lülitati pärast rünnakuid kogu poolsaarel elekter välja. Kütusemüük peatati ja kuulutati välja eriolukord. See kõik juhtus vaid 1 nädalaga. On teada, et bensiini tootmine Venemaal langes 15. kuni 21. juunini kestnud nädalaga 25% võrra. 10 piirkonnad kehtestasid kohe bensiini müügiks talongid ja juba järgmisel nädalal 21. kuni 28. juunini olukord halvenes veelgi. Ja nüüd korraldas Putin isegi erakorralise koosoleku kütusekriisi tõttu. Moskva peamine naftatöötlemistehas Kapotnia rafineerimistehas peatas pärast eelmisel nädalal saadud lööki oma töö kuni järgmise aastani. Tulemuseks on kogu Venemaal tohutud järjekorrad tanklates bensiinipuuduse tõttu. Seda ei õnnestu enam varjata ega nimetada lihtsalt mingiks tühjaks käraks. Tuletan meelde, et nädal tagasi ütlesid Vene võimud, et bensiinipuudust pole üldse olemas. Ja kõik, mida te näete, need järjekorrad tanklates on lihtsalt üles puhutud paanika, millel pole mingit alust. Nüüd enam nii öelda ei saa, sest järjekorrad tanklates on lihtsalt üle kogu riigi. Ja edasi toon ma teile valiku venelaste videotest, kus nad kurdavad kütusepuuduse ja tohutute järjekordade üle. Ja selliseid videoid on võrgus juba tuhandeid, seega pole seda probleemi lihtsalt võimalik varjata. Lõhna pole üldse tunda. Just nägid seda? Ma olen juba 1,5 päeva seisnud Rosnefti tanklas, mis asub meil Uktanis. Eile ma ei jõudnudki tanklasse, sest vahetult enne pööret meie ees jäi järjekord seisma. Ja me lihtsalt ei läinudki enam koju, sest siin oli juba põhimõtte küsimus. Ööpäev läbi tühja paagiga järjekorras seista. Olime juba otsustanud ööseks jääda ja hommikul esimestena tankida. Ja järjekord isegi ei vähene. See lihtsalt seisab seal. Mulle tundub, see isegi suureneb veelgi. Käisin 5 tanklas. 5. Praegu on laupäev, kell on 12 öösel. Varem tantsisin ma selle ajal kuskil klubis. See on lihtsalt hullumeelne järjekord. Inimesed seisavad seal 4 tundi järjekorras. Bensiini pole veel toodud. Nad seisavad ja ootavad, millal tampla avatakse. Kuramus otsa ja käärt pole näha, pagan võtaks. Bensiini pole. 90 rubla, 90 kopikat. Ja lihtsalt sõidan otsa. Hurraa! Mul on lausa 30 liitrit bensiini 95, mida pole mitte üheski 8 tanklast.
ja 9. mul vedas. Hurraa! Tegelikult ma ei arvanud, et Kaliningradis selline probleem tekib. See on täielik õudus. Eile tankisin Bolt Neftis ja mulle öeldi, oi, meil katkestusi küll ei tule. Sellepärast pole üldse vaja muretseda. Näed siis, täna on Bolt Neftis linnas üldse kõik otsas. Välja arvatud diislikütus. Ja lihtsalt sõidan peale. Hurraa! Mul on lausa 30 liitrit bensiini, 95, mida pole mitte üheski 8 tanklast. Ja 9. mul vedas. Hurraa! Jah, Moskvas on lühidalt öeldes katastroof. Tõesti katastroof bensiiniga. Ma olen siin alates südaööst, praegu on 12:30. Pool tundi seisin järjekorras tanklasse, ei liikunud üldse edasi. Nüüd tuli tankija jaamast järjekorda. Ütleb, et kõik, bensiini pole. Sõitke laiali. Täieliku ebakindluse seisund, tsiteerib väljaanne Washington Post endist Venemaa finantsametnikku. Tunne, et väljapääsu pole. Ta ütleb seda olukorras, kus Venemaa aktsiaturg on alates juuni algusest langenud enam kui 13%. Ja nüüd tähelepanu, see on suurim langus alates 2022 aasta septembrist, kui Ukraina relvajõud vabastasid suure osa Harkivi oblastist metsistunud Vene vaprate käest. See tähendab, et aktsiaturg näeb suurepäraselt Ukraina löökide tagajärgi, ükskõik kuidas Putin ka ei püüaks nende mõju vähendada. Ja esialtse teabe kohaselt on ka Vene nafta hind langenud tasemele, mida polnud enne USA ja Iisraeli sõja algust Iraani vastu. Praegu maksab üks barrel Vene naftat juba umbes $50. Föderaalse eelarve puudujääk ulatus mai lõpuks 6 triljoni rublani. See on 2 korda rohkem kui aasta tagasi ja on juba ületanud kogu 2026. aasta taseme. Ja see oli enne juunikuu rünnakuid. Vene Föderatsiooni eelarve on lagunemas, puudujääk on tohutu ja rahvusliku heaolufond on juba praktiliselt ammendunud. Need on needsamad miljardid, 10 miljardid dollarid, mida Putin pani kõrvale varufondi. Selle taustal kutsus Venemaa kommunistliku partei juht Gennadi Zelenski Zjuganov avalikult üles, nagu ta ise väljendas, mobiliseerima 130 triljonit rubla kodanike ja ettevõtete pangakontodelt. Jah, te ei kuulnud valesti. Venemaa võimud tahavad lihtsalt võtta venelaste hoiused kogu riigi hüvanguks. Ehk siis loogika on lihtne. Kui teil on raha hoiusel, siis järelikult ei ole teil seda kriitiliselt vaja. Kui teil oleks seda raha vaja, oleksite te selle ilmselt välja võtnud. Kui need on hoiusel, siis järelikult neid ei vaja, mis tähendab, et neid võib lihtsalt riigi hüvanguks ja sõja jätkamiseks Ukraina vastu ära võtta. Aga see pole veel kõik. Samuti sai teatavaks, et Venemaa Föderatsiooni rahandusministeerium valmistab ette seaduseelnõu, mis võimaldaks ligipääseda erafondides olevatele 40 miljardi dollari suurustele pensionisäästudele. See tähendab, et Venemaa valitsus võib proovida raha ära võtta ükskõik millisel viisil. Ja siin tasuks mõelda, ehk peaks oma raha ära võtma enne, kui on liiga hilja ja Venemaalt võimalikult kaugele lahkuma. Samas võtmes kirjutab väljaanne The Times, et olukord Krimmis võib sundida nurkaaetud rotti ehk Vladimir Putinit järjekordsele eskalatsioonile. Krimmis on välja kuulutatud eriolukord Ukraina rünnakute sagenemise taustal, logistika ja energeetika objektidele. Viimastel päevadel ründavad Ukraina droonid ja raketid teid, raudteid ning sildu, mis ühendavad Krimmi Venemaa mandriosaga. Samuti teatatakse rünnakutest energeetikaobjektidele ja kütusetaristule. Parvlaevad on olnud rünnakute all, osa marsruute on suletud ning mõnes piirkonnas on registreeritud transporditaristu kahjustusi. Mitmes piirkonnas esines elektrikatkestusi ning tsiviilelanikkonnale mõeldud kütusevarustust peatati. Tuletan veel kord meelde, et juba mitu päeva pole Krimmis tavalistel venelastel ega isegi tavalistel krimlastel võimalik tanklas bensiini osta. Seda lihtsalt füüsiliselt ei ole. Krimmil on Vladimir Putini jaoks eriline tähendus nii Musta mere laevastiku strateegilise baasina, mis enam selline ei ole, kui ka tema poliitilise pärandi sümboolse osana. Sest kui Krimm ära võtta, siis millise pärandi jätab endast maha see jobu Vladimir Putin? 0. Absoluutselt mitte mingisugust, välja arvatud sõjad, mida ta pidevalt kogu maailmas pidas.
ja pärast poolsaare annekteerimist täheldati Venemaal massilist ühiskondlikku entusiasmi. Seda massilist hullust, seda Krimm on meie, hurraa, kogu see jama. Ja ajaleht The Times tunnistab, et on olemas oht, et Kiievi strateegia võib provotseerida Moskva poolt eskalatsiooni. Väljaanne kirjeldab 2 lähenemist Venemaa eliidi seas sõjatulevikule. Pragmaatiline, mis eeldab konflikti külmutamist, ja radikaalne, mis kutsub üles edasisele eskalatsioonile ja pesemata venelaste mobiliseerimisele. Vene diktaator Vladimir Putin võib valida ettevaatlikuma lähenemise, kuid surve all võite teha ettearvamatuid otsuseid. Ja siin võtab väljaanne kokku. Kui Putin kardab, et Krimmi kaotus viib tema kukutamiseni, võib ta otsustada pidada läbirääkimisi. Kuid sama kergesti võib ta langeda kiusatuse ohvriks panuseid tõsta. Kuigi Putin võib samuti karta, et rahulolematute venelaste arv kasvab ning tal tuleb sellega siiski arvestada. Kuid seni on tal siiski õnnestunud sellega hakkama saada, pidades silmas rahulolematuid venelasi. Vene okupandi Ukraina vastases sõjas osalenud Aleksandr Lunini, kes salvestas videopöördumise Venemaa presidendi Vladimir Putini poole, hoiatades sõjaväelaste mässuohu eest, lihtsalt arreteeriti 11 päevaks. Sellest rääkis sellesama okupandi Lunini naine. Enne seda salvestas ta video, kus rääkis, et 27. juuni öösel toimus enda majas Voroneži oblasti Lizinovka külas läbiotsimine. Tema sõnul konfiskeerisid Vene jõustruktuurid, Vene politseinikud, arvutitehnika, mälupulgad, sülearvutid ja muud esemed. Luninit ennast sel hetkel kodus ei olnud, sest eelmisel päeval sõitis ta Moskvasse ja lakkas ühendust võtmast. Lihtsalt kadus ära. Ja hiljem kustutas tema naine kõik need videod, kus ta rääkis läbiotsimistest, jõustruktuuridest ja nii edasi. Kõik need kustutati. Ja ta kirjutas, et Lunin on elus ja terve ning palus kõigil seni midagi mitte kommenteerida. Ehk siis ta ise pole siiani avalikkuse ette ilmunud. Lühidalt öeldes selle mässaja Lunini, kelle ilmselt pandi tuntud asja peale tema pika keele pärast. Tuletan meelde, 39-aastane Aleksandr Luninin avaldas 25. juunil pöördumise Putinile, kus ta rääkis Vene Föderatsiooni relvajõudude sõdurite piinamisest ja vägivallast, mida juhtkond nende suhtes kasutas. Sellepärast, et ta keeldus täitmast, tsiteerin, lolle enesetapjalikke käske ja andmast ära oma raha. Luninin hoiatas, et kui president Putin temaga isiklikult ei kohtu ja kui talle endale ei anta võimalust esineda televisioonis, otse-eetris, siis, tsiteerin, pöörab armee oma relvad Kremlile vastu. Tuletan meelde, et siis kogus see Lunini video 1 päevaga 12 miljonit vaatamist. Tundus, et see tekitas tohutu elevuse. Järgmisel päeval teatas Kreml, et nad on sellest videopöördumisest teadlikud ja nagu ütles Peskov, ei ole nad veel jõudnud sellega tutvuda. Ja täna see Lunini lihtsalt väidetavalt arreteeriti. Kuskile ta kadus. Nagu ma juba ütlesin, ilmselt pandi ta korralikult tuntud eseme peale oma tagumikuga istuma. Ja nagu näete, ei toimunud mingit Vene armee mässu. Samal ajal otsustas Vladimir Putin need samad okupandid kiiresti ära lepitada ja nimetas neid Venemaa uueks eliidiks ja kutsus üles looma kõik tingimused selleks, et tapjad ja marodöörid Venemaa Föderatsiooni relvajõudude ridadest jätkaksid pärast rindelt naasmist teenimist riigi heaks. Tsiviilvaldkondades, poliitikas, majanduses, samuti riigi ja omavalitsushalduses. Aga edasi väitis Vladimir Putin, et Ukraina relvajõud väidetavalt taganevad kõigil rinnetel ning seepärast valis Kiiev rünnakud Vene linnade vastu. Siin, ma ei hakka veel kaugele minema, ütlen kohe, kuulake. Siin on huvitav loogika. See tähendab, et Venemaa ründab kõik 5 aastat täiemahulist sõda rahumeelseid linnu, ründab tsiviilinfrastruktuuri, tulistab rakettidega haiglaid, sünnitusmaju, elumaju. Hävitab infrastruktuuri, ründab elektrijaamu ja nii edasi. Ja Putini loogika järgi ei tähenda see, et venelased kaotavad. Aga kui Ukraina relvajõud hakkavad ründama Vene linnu, ütleb ta, et see on märk sellest, et nemad kaotavad. Näete, niipea kui nad kaotavad, hakkavad nad linnu ründama. Ja selle loogika järgi, kas siis ei tule välja, et Venemaa on kõik need 5 aastat täiemahulist sõda kaotanud? Või tuleb?
Need, kellel on natukenegi kriitilist mõtlemist, ilmselt mõtlevad järele ja ütlevad, oodake, mis loogika see on? Aga seda kõike oleme me juba üldiselt kuulnud. Aga edasi tegi Vladimir Putin huvitava avalduse. Tema sõnul värbab Ukraina edukalt Venemaal rahulolematuid venelasi diversioonide läbiviimiseks. Neid venelasi nimetas Putin tõrjututeks. Kuid Putin kaevas selle mingil põhjusel läänele. Nagu kuidas siis Euroopa ja USA lubavad, et Ukraina eriteenistused värbavad venelasi? Kuulake seda. Meile strateegilist kaotust põhjustada. Lahinguväljal võita nad ei suuda. Nad proovivad poliitilist olukorda kõigutada, sisemist segadust külvata. Ka see ei õnnestu. Nad jätkavad Kiievi režiimi toetamist, mille nad on valinud taraniks võitluses Venemaaga, säästmata Ukraina rahvast. Ja režiim taganeb kogu rindejoonel ja seetõttu on ta asunud avalikult terroristlikele tegudele. Kuidas siis veel nimetada sihilikke lööke tsiviilelanike ja tsiviilobjektide pihta ning peaaegu avalikku heidikute värbamist meie riigi sees, et korraldada diversioone ja terroriakte? Lääs eelistab seda kõike mitte märgata. Ei märka. Ja samal ajal kehtestab just meie vastu aina uusi ebaseaduslikke, rõhutan, sanktsioone. Edasi, esinedes Ühtse Venemaa partei kongressi delegaatide ees, väitis Putin, et lääs ei olevat suuteline Venemaad sõjaliselt võitma ja seetõttu justkui läheb üle teistele meetoditele. Ta väitis ka, et Venemaad justkui pannakse proovile, see on tema tsitaat, ja püütakse sellest vabaneda kui maailma tegurist, mis diktaatori sõnul on alati seisnud kurjuse teel. Kuri ei saa kurjuse teel seista. Selle väite esitas Putin riigis. See riik on juba 4. aastat, üle 4 aasta, pidanud agressiivset sõda naaberriigi vastu. Ja selle taustal kuulutas Putin 2026 aasta Venemaa rahvaste ühtsuse aastaks. See on valem, mida Kreml kasutab sõja jätkamise õigustamiseks Ukraina vastu. Aga kõige naljakam oli vaadata Venemaa Föderatsiooni peamise joodiku Dmitri Medvedevi esinemist, kes tuli lavale ja kuulutas taas, lubas venelastele helget tulevikku, kui nad hääletavad Ühtse Venemaa partei poolt. Ja nüüd lubab Medvedev juba mitmendat korda, see on juba 9. koosseiseks. Lubab venelastele elektrit ja gaasi igasse külla. 3. väljakutse puudutab meie riigi piirkondade ebavõrdset arengut. See on ka meie jaoks ilmne probleem. Iga Venemaa perekond peab püüdma tagada mugavad elutingimused. Jutt käib taskukohasest eluasemest ja kaasaegsest linnakeskkonnast. Kvaliteetsetest kommunaalteenustest, ohututest teedest. Ja mis kõige tähtsam, jutt ei käi ainult suurlinnadest, vaid ka küladest ja meie riigi kaugematest piirkondadest. Seal on veel väga palju vaja ära teha. Selle saate eraldi osas tahan puudutada Euroopa teemat ja tema suhteid Donald Trumpiga. Eile oma Telegrami kanalil Peci News, mille link on selle video kirjelduses, ma avaldasin Itaalia peaministri Giorgia Meloni pöördumise, kes järgides Emmanuel Macroni eeskuju kutsus üles katkestama sidemed Donald Trumpiga ja liikuma Euroopa strateegilise autonoomia suunas. Mõelda sellele, millist Euroopat me tahame ja peame üles ehitama. On selge, et pelgalt suureks kaubanduslikuks regulatiivseks platvormiks olemisest enam ei piisa. Me vajame strateegilist autonoomiat, tööstuslikku võimekust, tehnoloogilist suveräänsust ja finantsilist jõudu. Ja Euroopa peab olema valmis kasutama oma geopoliitilist ja geomajanduslikku jõudu. Me tahame Euroopat, mis keskendub peamistele strateegilistele küsimustele, kus tuleb jõud ühendada. See on suurepärase The Guardiani artikli teema, kus öeldakse, et eriti Ida-Euroopa riikides. Enne NATO tippkohtumist Ankaras, mis toimub 8. juulil, kasvavad mured USA reaktsiooni pärast võimaliku rünnaku korral Venemaa vastu. Poola ja Balti riigid valmistuvad stsenaariumiks, kus Ameerika väed ei pruugi kaitses osaleda. Selle artikli kohaselt alates Donald Trumpi naasmisest Valgesse Majja arutatakse Ida-Euroopa pealinnades õudusstsenaariumi üle, mis juhtub siis, kui Venemaa ründab ja USA ei liitu võitlusega.
Nagu kirjutab The Guardian, küsiti mai keskpaigas Tallinnas toimunud kohtumisel USA asevälisministrilt Toomas Tinannolt otse. Kas USA väed tuleksid appi, kui Venemaa tungib Balti riikidesse? USA ametnik nihkus toolil ja tema vastus oli ebamäärane ja sõna jah selles ei olnud. Avalikult väldivad piirkonna poliitikud muidugi selliseid teemasid. Nad ütlevad, et me ei tohiks õli tulle valada. Ja sellist mantrat kordasid intervjuus kõik ministrid mitmest NATO idatiiva riigist. Kuid kõik arutavad seda kulisside taga. Ja siin on huvitav, et Leedu endine kaitseminister Davila Šakline võrdles Euroopa ja Ameerika Ühendriikide suhteid ebafunktsionaalse perega, kus lahutus ei ole võimalik. The Guardiani ajakirjanik kirjeldas olukorda veelgi selgemalt. Mida teha, kui sinu armastatud isa hakkab äkitselt jooma ja käituma täiesti arusaavatult? On raske mõista, kuidas käituda. Nagu The Guardian kirjutab, saadeti esimesed muret tekitavad signaalid juba 2025 aasta veebruaris, vähem kui kuu pärast Trumpi teise ametiaja algust. Siis ütles USA kaitseminister Pete Hegseth NATO peakorteris Brüsselis, et julgeolek ei ole enam Washingtoni prioriteet. Euroopa peab ise initsiatiivi haarama ja oma kaitse eest maksma. Ja nüüd ütles Poola välisminister Radoslav Sikorski täna, et teatav USA vägede vähendamine Euroopas on nüüd vältimatu. Ja ta ennustab, et lõpptulemus saab olema see NATO 3.0 kontseptsioon või NATO Mark 3. Euroopa võtab enda peale enamiku kohustustest ja Ameerika Ühendriigid saavad olema omamoodi liitlane, kes ületab piiri. See on tema tsitaat. Ja siin peitub Euroopa jaoks kõige ohtlikum läbipaistvus. Keegi ei tea tõelist seisu Ühendriikide ja Euroopa suhetes enne, kui me avame Pandora laeka. Enne kui NATOt sõjaliselt proovile pannakse ja enne kui Venemaa tõesti ründab. Selleks ajaks on juba liiga hilja, et Euroopa saaks tõeliselt strateegiliselt autonoomseks. Siia panen ma palju punkte, sinu arvamuse, sinu järeldused. Kirjuta kommentaaridesse selle teema alla. Telli kanal, vajuta kellukesele, ära unusta likeida. Ja kui soovid toetada selle YouTube'i kanali tööd, saad seda teha mis tahes annetusega, kasutades selle video kirjelduses olevaid linke ja rekvisiite. Kõik. Hoolitse enda eest.